Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Sóiya fuain ókkol sóiya kélar diya. Aziya honó cúkkurbar noó, aziya óilde buidbar. Tóile fuain iínor fonná bondó. Fuain iínoré iskul noforádde yíanollá bóliyoré Ruháingar fuain iín yá hondilla hondilla ói zargói. Iskul táito diya fuaindé endilla gorí kélaitó né, onorá soó. Maa baf ókkolé honókiyé fuaindór kiyár nogorér, gorí nofarér, kiyólla age iskul táile maistor ókkolé tuwai tuwai aníyoré fonná foráitogói. Tóile ehón fuain iínoré ki gorí nofarér, kontról gorí raái nofarér. Hále nale endilla, maní din bodin lussán ówar mazé fuain kéla dulát bái zargói, giyói zargói, maní hé endilla lussanir mazé. Tói añárár maa bóinain ókkol, baf báiyain ókkol, zedún néki agor agor accíl itará fonná fori nofarí de ótolla bóliyoré añára lussanir mazé accílam. Tóile e Bangladecór muhájor kemfór mazé aiyóre añára elóm cíki faijjílam de, añárár fuain ókkolé fonná fori faijjíl. Tóile ehón añárár fuaindé fonná fori nofarér de, e aziya soó hondilla lussanir mazé. Tói onoráttu zudi ki endilla koumor fikír tákidde óile, dorot tákidde óile, añárár fuain cáin ókkolór fiucar borbad nozaibólla hoiyóre onorá kessú ekkán goríba bóli aññí acá gorír. Tói iín ekkán noó, eilla házar házar yóñte nái iín, hondilla zaga zagar mazé, kéla dúlar mazé hondilla. Tói soó, honó koumor fuain endilla asé né? Honó koumor fuain endilla nái. Tói koum añárár gín ká, e endilla mazé zargói. Moille Ruáingar gín moredde, lussán óile Ruáingar gín ódde. Buijjó niya? Ótolla bóliyoré.